Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 31 Agustus seh 6 September 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, si tetap nemani kegeluhen kami. I bas paksa enda ate kami erlajar, mereken diri kami guna ngorati kerna KataNdu. KesahNdu si Badia si nampati kami, i bas kami megiken kerna KataNdu, segelah tambah pemeteh dingen pengertin kami, reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda, kegeluhen kami pe ernanam si mehuli man jelma si nterem. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, alu tema Njadiken Anak Pentar dalam rangka HUT Permata GBKP. Alu tujun gelah Moria si pemena nuriken erti kepentaren, si peduaken meteh maka anak si nguda ngasup engkelengi ras ngergaken kepentaren alu ngajarken ras mereken tanggung jawab. Nah, kekelengen ni Tuhan, tuhu nge keleng ateta anakta? Pasti keleng ya. Sebab secara kinitekenta si imani, anak e, e me pemere Dibata. Dingen selaku kita kalak Karo, pandangenta anak e me buah bara galah gedangku. Ertina anak e me erta si paling meherga arah kerina erta, ntah pe anak e me segalanya. E maka adi enggo ikataken erta si paling meherga, segalanya, maka kai pe ikorbanken guna anak. Jadi tanda keleng ateta nandangi anak, maka harus balance ipenuhi kebutuhen jasmani ras kebutuhen pertendin anak e. Tapi adi masalah kebutuhen jasmani, te aku kerina orang tua enggo erbintuas erdahin guna ncukupi kebutuhen jasmani anak-anak. Seh maka lit mamre erdahin jadi tukang becak, jadi tukang jait sepatu, tukang parkir bas pajak, selaku Moria ngemo, erbinaga, la lit rasa gengsi. Tapi adi kebutuhen jasmani anak e ngenca ipenuhi, e seri ras keleng-keleng jambe. E maka i bas kita enggo erbintuas erdahin guna mencukupi kebutuhen jasmani anak, penungkunenna, enggo nge kita erbintuas guna mencukupi kebutuhen pertendin anak e? E maka arah bahan PA-nta enda, kita erlajar gelah orang tua Moria la ngenca fokus memenuhi kebutuhen jasmani anak, tapi pe fokus memenuhi kebutuhen pertendin anak. Seh maka kebutuhen jasmani ras kebutuhen pertendin anak e balance, anak e jadi anak si pentar. E maka erkiteken si e perlu kal kita erlajar erpalasken Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, e me nuriken kerna Raja Salomo ngajarken anak gelah megiken dingen megermet nandangi ajar nande ras bapa gelah ndatken pengertin si mbages. Jenari Raja Salomo menegasken maka pengajaren si iajarkenna e mereken kiniulin. Raja Salomo mereken pengajaren man anak, palasna erkiteken ia pe ndatken pengajaren i bas bapana nari, e me Raja Daud. I ja si jadi pengajaren Raja Daud man Raja Salomo e me, "Inget katangku, ola lupaken, ola nilah, tapi lakoken sentudu sue ras si kukataken. Jadilah pentar." E maka si la banci lang ilakokenndu e me ndatken kepentaren Dingen si la banci lang si harus iayakindu e me pengertin. Raja Daud ngajarken kepentaren man Raja Salomo, erkiteken kepentaren e mereken kegeluhen, kepentaren e engkawali, njagai, ngangkatken, mpehaga, dingen kepentaren e si mereken rudang-rudang si mejile alu namaken mahkota si mehaga ku babo takal. E maka, arah Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 enda mpersingeti kita maka pentar la seri ras pintar. Adi pintar e masalah kecerdasan, intelektual, persekolahan, nilai prestasi. Contohna, bagi anak-anak si terus ia dat juara i bas sekolahna, e ikataken pintar. Tapi adi pentar, e masalah moral kegeluhen, masalah meteh apai si mehuli ras apai si la mehuli. Pentar e ertina berhikmat ras bijaksana. Jenari arah Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 enda mpersingeti kita gelah maka orang tua e, e me guru si pemena nandangi anak guna ndatken pendidiken. Ertina mendidik anak e merupaken tanggung jawab orang tua. E maka gelah anak e banci jadi anak si pentar, maka orang tua lebe harus jadi kalak si pentar. Arah enda nuriken maka pendidiken e desken estafet si turun temurun. I ja pendidiken si iajarken orang tua ku anak, e ka pagi iajarken anak e ku kesusurenna. E maka si peteluken arah Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 enda mpersingeti kita, gelah orang tua meneladani Raja Daud si ngajarken kepentaren man anakna Raja Salomo, segelah anak i tengah jabu pe kelak bagi Raja Salomo si ngajarken kepentaren man anakna. E maka selaku anak pe, nggitlah iajarken orang tua, selaku anak pe ngaloken pengajaren orang tua, desken Raja Salomo nggit ngaloken pengajaren bapana gelah jadi anak si pentar. Sebab kepentaren e mereken kegeluhen, kepentaren e si ngkawali, si njagai, si ngangkatken, si mpehaga. Jadi kepentaren e me si erbansa setiap manusia berhikmat ras bijaksana i bas ndalani kegeluhen enda. Nah, selain e, engkai maka orang tua harus jadi orang tua si pentar dingen ngajarken kepentaren man anakna? Sebab si pertama, anak e la selamana ras orang tua. Lit waktuna anak e merantau erkiteken sekolah, erkiteken erdahin, e maka selaku orang tua labo terawasita anak-anak e selama 24 jam. E maka i bas keterbatasenta mengawasi anak e, maka perlulah siajarken kepentaren man bana, gelah ku ja pe anak e lawes, tehna njaga dirina, tehna apai si benar ras si salah, kegeluhenna la mencurnaken dirina, orang tuana, keluargana, ras Dibata si sembahna. Nah, si peduaken, orang tua pe la selamana ras anak. I ja orang tua idilo Dibata. E maka adi anak-anak e iajarken kerna kepentaren, maka dikune orang tua idilo Dibata, maka i bas pembagin erta gono gini labo ia rubat. Jenari beluh ia ngkelolasa jadi berlipat ganda. Tapi adi anak e la iajari kepentaren, maka dikune orang tua e idilo Dibata, maka i bas pembagin erta gono gini banci ia rubat. Janah uga pe lalana erta gono gini e banci keri kerinana, bahken pe turah utang. Si peteluken, uga pe persuksesna anak, perbayakna, perganjangna pendidikenna, jabatenna, tapi adi la pentar, sia-sia kerina. Contohna, berita si pernah viral e me kegeluhen Ferdy Sambo. Nah, apakah FS secara daging kula sakit? Lang. Secara daging kula FS sehat, bahkan alu gagah ia ngikuti sidang-sidang. Apakah FS kalak mesera? Lang, bahken FS kalak si bergelimang harta. Apakah FS kalak si la berpendidikan? Berpendidikan alu pangkat dua bintang lima. Apakah FS tidak punya agama? Punya agama, bahken pe agama Kristen. Apakah FS la punya keluarga? Punya keluarga, alu sekalak ndehara ras dua anak, i ja sada anak diberu ras sada anak dilaki. E maka adi secara ukuren doni, FS enda kalak si sangap. Tapi kerina si milikina hancur, i ja dirina hancur, keluargana hancur, jabatenna hancur, alu ipecat secara tidak hormat, erkiteken la pentar. Tapi adi anak e pentar, uga pe persuksesna, perbayakna, perganjangna pendidikenna, jabatenna, maka kerina kegeluhenna ipakekenna guna kemulian Tuhan, kegeluhenna jadi pasu-pasu. Nah, sue 1 Timotius 4 ayat 12 ngataken, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, tetapi jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu." Arah ayat enda membuktiken maka anak muda sekali pe, e me anak permata, kegeluhenna banci jadi pasu-pasu adi iajarken kepentaren e man bana. Jenari anak muda e pe nggit megiken dingen ndalanken pengajaren tah pe kepentaren si ibereken orang tua man bana. Nah, maka si peempatken, engkai maka orang tua harus jadi orang tua si pentar dingen ngajarken kepentaren man anakna? Sebab adi siterusken ngoge kisah kegeluhen Raja Salomo, maka Raja Salomo memiliki 700 ndehara dingen 300 gundik. Si e erbansa Raja Salomo terikut arus ku bas penyembahan berhala. E maka kegeluhen Raja Salomo erkiteken nilah kempak Dibata, kegeluhenna pe hancur. Arah enda, ateku nuriken Raja Salomo siajarken bapana kerna kepentaren, dingen ia pe terkenal raja si berhikmat, e pe banci terikut arus pergaulen. E maka adi anak-anak e sama sekali la iajarken kerna kepentaren, dingen nginget perkembangan jaman si lalap terus berkembang, maka bene nari. Jenari prinsip Dibata menekanken, adi patuh, ndatken pasu-pasu, adi nilah, ndatken palu-palu. E maka selaku orang tua, tuhu-tuhu perlu kal ngajarken kepentaren man anak-anak. Nah, tapi adi sinen realita gundari, melala terjadi kenakalan remaja. Bage pe lit istilah kalak Karo ngataken, "Taran ngayaki si man tadingenken, tading si man ayaken." I ja orang tua, erkiteken erbintuas erdahin, memprioritaskan kebutuhan pertendin anak-anak e ku guru sekolah mingguna, dingen ku guru agamana i sekolah. Padahal anak-anak e dekahen me waktuna ras orang tua asangken guruna. Sebab adi sekolah, terjeng pagi-pagi seh keraben. Jenari anak-anak e mulih ka ku rumah jumpa ras orang tua. Adi les ras gereja, hanya seminggu sekali ngenca, janah e pe 1 seh 2 jam ngenca. Kenca si e mulih ka anak-anak ku rumah, jumpa ras orang tua. E maka situhuna labo cukup adi guru sekolah minggu, guru sekolahna, guru lesna, si mendidik pertendin anak-anak i tengah jabu. E maka orang tua me guru si pemena nandangi anak-anak guna ndatken pendidiken. Bage pe, adi sinen gundari, melala anak KAKR, anak Permata, la mabal kitab ku gereja. Janah reh ku gereja alu tan kosong. E maka disungkun guru KAKR-na nina, "Ise si mabal kitab?" Piga-piga kalak ngenca nunjuk tan. Nca kataken guru KAKR-na, "Minggu depan bawa Alkitabnya ya." Tapi e pe tetap la ibabana Alkitabna. Engkai? Erkiteken kita pe orang tua, serayan Tuhan, la sibaba Alkitabta, kitab ende-endenta ku gereja, ku PJJ, PA, dingen bergantung kita ku infokus i gereja. E maka arah PA enda, kita ipersingeti, mari sifokusken dirinta, mediate nandangi kebutuhan pertendinta, dingen kebutuhan pertendin anak-anakta i tengah jabu. Cara ndatken kepentaren e, adi erpalasken Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngataken, guna ndatken kepentaren, si pemenana si la banci lang i bas kalak e me, mehamat dingen erkemalangen man Dibata, alu cara ngelakoken saat teduh pribadi, ngikuti kegiatan gereja, janah si terpenting, Kata Dibata e la ngenca ibegiken, tapi pe idalanken. Janah ngajarken anak si tuhu-tuhu e arah perbahanen, labo cukup arah ranan saja. Sebab selaku orang tua, labo pernah siajarken man anak-anakta, "Nako kam kari anakku, rubat kam kari anakku, ola kam ku gereja ya anakku." Lang, tapi si mehuli nge rusur siajarken man anak-anak i bas tengah jabu. Tapi sibelasken pe si mehuli, tapi adi rubat nge kita, sitaruhken pe anak e ku gereja, tapi lawes nge kita ngemo, lawes me kita engkawil, maka e me pengajaren si tuhu-tuhu. Sebab anak-anak lebih nangkap ia pengajaren e arah kai si idahna, labo arah kai si begina. E maka bagi istilah lit ngataken, maka adi sen keri banci denga idarami, adi buk ikeret banci denga reh gedangna, tapi adi waktu enggo berlalu, lanai banci terolihi. E maka seh asa genduari, salah sada hal si la banci ilakoken manusia e me mulih ku bas masa lalu. E maka lit kata penyesalan. E maka erkiteken si e, selaku orang tua Moria, terus dukung kebutuhan jasmani dingen kebutuhan pertendin anak-anak i tengah jabu. Jadi, si dukung kebutuhan jasmani ras kebutuhan pertendin anak-anak, kita ka nge pagi si ndatken ulihna. Bage ka pe sebalikna, adi la ka pe si dukung, la kita mediate, kita ka nge pagi si ngejapken ulihna. E maka selaku orang tua Moria, selaku nande ingan tertande, selaku tiang doa, jenari pe jadi nande man jelma si nterem, mari tetap mediate nandangi kebutuhan jasmani ras kebutuhan pertendin anak-anak i bas tengah jabu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. KataNdu enggo tangkas man kami, erlajar kami arah kegeluhen Raja Salomo. Tuhan, sampati pe kami, lah kami selaku orang tua Moria, ngasup kami jadi orang tua si pentar, dingen ngajarken anak-anak i bas tengah jabu pe jadi anak si pentar si erkemalangen man Tuhan. Terpujilah Tuhan serasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.